Hais txog yog tag nrho xeem uas nej tsev Huab yog thiab txhua xeem uas tsib lub xeem uas los lub tsheb tub taug xyoo no na, thov caw nej tau tas lub sab nrad, tsuas yog tuaj tau tsis txog los yuav yog tuaj tau no mus ntxiv yog. Ces peb kav liam tas mas peb yuav muaj peb ib qho, tab sis peb yuav muaj hais tus txhia los xwb, peb txhia tag yog tus muaj tag tus yam los tsis, peb yuav tsis muaj tus tuaj qhov no mus txog rau thib peb caug. Peb muaj cov li cas qhab pos hu nkauj rau tsoom ntuj xwb, peb tsis pub nej los hu nkauj txog tus thim no na. Es tshaj tawm no rau peb npawg Luam. Hais ib txog tus txhiaj ces tej zaum yuav thov caw nej cov tub ntxhais hu nkauj uas nej tau kev caw ntawm kuv thiab nej txawm tsis tau kev caw los nej tuaj koom ib tug cov tub ntxhais kev txhiaj los ib yam thov tau caw tuaj. ເພິ່ນນະເນາະ ສຽງຫົວເນາະ ເພິ່ນສຽງຫົວເນາະ ເພິ່ນສຽງຫົວເນາະ ກັນດາວໂອເຄເນາະນີ້ນະ Pom los qhia tej thaum peb cov phooj ywg los yog lawv pom lawv xom cai lawv thiaj li hu tau. Puas cwj? Lawv xav tau kam koj sai li sai tau no na, koj cia li mus kam lawv tsev karaoke no na. Seb qhov no koj puas hnov lawm, yog koj hnov ces koj muab nais tau koj hnov tam sim no lawv xav siv koj lawm no na. Txhawm ab ntais los tau twg tau no na. Nkauj zoo los xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj los? Os, nyob qhov twg? Nyob Naj Mooj los? Naj Mooj nyob rau sab twg lawm, sab nram no los sab tod? Sab nram los? Kawm ntawv hoob dab tsi os? Maum peb los? Muaj ib leeg xwb los nrog leej twg tuaj? Los, koj me los nyob rau sab twg na? Sab tod los? Koj puas muaj npaws hu tej no qhia tsam muaj cov phooj ywg lawv pom lawv xom cai lawv tau hu los mus tham lus ua si lawm? Muaj los? Puas cwj cwj es qhia rau kuv? Los, koj puas muaj Facebook tej no? Npe hu li cas? Tsua Vaj Vaj. Es ntawv phas xas Kis los yog ntawv Hmoob? Ntawv Hmoob los? Wb yog Hmoob Vaj thiab, yog Vaj cov tij laug. Zoo siab tau paub koj na noog na. Xyoo tshiab no thov kom tau tus rau hlub yus na. Ua tsaug ntau. Npe hu li cas? La Nis los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj los? Hnub nyoog muaj tsawg xyoo ne? 14 xyoos. Kawm ntawv hoob dab tsi os? Kawm nyob rau qhov twg? Nej lub zos yeej nyob qhov no los? Pab hu li cas? Pab Phon Vaj, nyob rau sab Pais Pes los? Nram no. Dab tsi thov txim ntau puas tau hu ne? Tsis tau los? Puas yog tab tom qhia thiab? Yog los? Koj puas muaj npaws hu los yog npaws WhatsApp tej no qhia muaj cov phooj ywg lawv pom lawv xom cai lawv cia txiv txim hlub lawv hu los nrog tham ua si? Los puas WhatsApp koj phooj ywg koj pom qhia seb? Facebook ne puas muaj? Npe hu li cas? Npe phas xas Kis ntawv Hmoob los yog ntawv Hmoob los? Sau tiv tiv pais di. Sau ib yam li yus sau sau xwb los? Li ntawd na. Ua tsaug ntau na. Thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub na, thiab kom ho tseem tau zoo zoo na. Ua tsaug ntau na. Ua lab los? Thiab zaj kwv txhiaj zoo li cas no mas rau peb cov nej yog thov caw pob teg txais tos peb tus me nyuam no yog thov caw. Kawm ntawv hoob dab tsi los? Ua xam los? Kawm ntawv nyob rau qhov twg os? Nyob qhov twg no? Ub, tsis tau hnov dua li os. Puas muaj npaws WhatsApp los yog npaws hu tej no? Muaj los sim qhia tus kom muaj cov phooj ywg lawv xom cai lawv tiv tauj tau lawv hu nrog tham ua si seb. Laiv los? Qhia. Los, Facebook tsis koj siab. Lub npe fev yeej haib txog yom, hais li ntawd ua rau yus xam maj hnov hais tias zoo nkaus mob siab ib zaj kiag no. Puas tau muaj hluas nraug zoo los? Tsis tau thiab los? Yog li ntawd thov kom xyoo tshiab xyoo no yus sawv tau tus hlub na, yog li ntawd na. Ua tsaug ntau na, yog li ntawd na. Npe hu li cas? Maiv dab tsi? Maiv Yaj los? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Yaj los? Muaj tsawg xyoo xyoo no na? 16 los? Puas tseem kawm ntawv los? Kawm dab tsi os? Yuav tag thiab yom? Muaj npaws hu los yog npaws nkauj tej no? Npaws tsis cwj los? Yog tsis qhia los yog tsis cwj? Nqa xov tooj tuaj tsis xav li cas, poob hais kiag los tsis ua cas. Saib saib tau mas. Ntawv nyob rau qhov twg os? Nyob hauv Loob Xam no los? Muaj hluas nraug zoo ces tsis tau thiab los? Ua li los mas thov kom xyoo tshiab no kom tau tus sib hlub los yog tias kom tau tus tu siab. Los yog hais tias ho twb muaj lawm ho hais teb hais tias tsis tau muaj no mas ntshe yog nws mas ntshe yuav ua suav phem kiag. Nyaj tsis tau muaj pom. Laij los? Laij los? Laij ces koj hais muaj cov phooj ywg tej no lawv ho ua si. Kuv koj npawg WhatsApp los? Facebook ne, npe phem Yaj thiab los? Ntawv Hmoob thiab. Ua tsaug ntau na, thov kom xyoo tshiab no ua li hais tsuas nrhiav tau tus hlub raws li yus siab nyiam na. Noj qab haus huv na. Xeem Hmoob dab tsi li? Muaj tsawg xyoo los xyoo no? 15 rau xyoo tshiab nag hmo los hnub no los? Hnub no los? Kawm ntawv qhov twg os? Hauv zos los? Nej nyob lub npab dab tsi os? Npab Khon Vas no nyob rau nram sab, pais nram sab Thab Nplis nrad los? Dhau nram phoo nrad los tsis dhau? Ces ib me ntsis mam sawv nej yom. Li ntawd xyoo no kawm ntawv Hmoob dab tsi ne? Mos 5 xyoo no los? Ces tam no nej cov muaj ua ke los? Puas cwj npawg WhatsApp los yog npawg hu tej no qhia muaj cov phooj ywg lawv xav tiv tauj coj mus ua tus hlub los yog poj niam lawm? Cwj lawm, nqa xov tooj tuaj xwb. Tsis nqa thiab? Ua hluas nraug muab yuav cia as. Tsis yog los? Fake ne puas cwj os? Lub npe fake li cas? Phas xas Kis los? Rov qab hais ib zaug ntxiv kuv hnov tsis zoo. Hnub Xyooj yom? Tab sis sau phas xas Kis yom? Li ntawd na, zoo siab tau paub koj na. Zoo siab thov kom dab tsi tau tus hlub. Zoo siab no xav yus lub siab xav li cas yuav tau li ntawd xwb mas yom. Tij laug lawv los, tij laug los lawv tsis paub haum li cas li, tij laug lawv tsuas xav tias tam sim no noob xav tias xyoo tshiab lawm yus xav tau dab tsi yom. Coos los? Lam yog coos ub mas yog. Muaj tsawg xyoo os? 17 los? Xyoo no kawm ntawv Hmoob dab tsi? Los ces twb tsis kawm tau ib ob xyoos no los? Ces nyob lub zos twg? Nyob hauv no los? Lub npab ne? Khon Vas los? Puas tau muaj hluas nraug? Tau los? Puas muaj npawg tej no qhia muaj cov phooj ywg lawv xeem cas lawv xav hu nrog tab sis muaj los? Yog npawg WhatsApp hu los tau los? Facebook ne? Nkauj Hmoob Vwj los? Nkauj Hmoob Vwj tseem tos lawm yom? Li ntawd tsaug ntau na, xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub na. Npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi os? Xyoo no muaj tsawg xyoo? Los rau xyoo no los? Tag lawm yom? Tsis tau thiab los? Tej no ne muaj los yog npawg WhatsApp tej no qhia muaj cov Muam Paj Tag Lis, Paj Tag xeem Lis thiab cov phooj ywg lawm. Thiab uas peb cov tooj cab tau lawv tias lawv kuj tsis paub los tsawg thiab lawv tias txoj muag thiab. Tab sis peb ho xav mloog neej neeg thiab, kuv koj hais ib zaj lus lus xwb thiab os. Yog li ntawd peb tus niam muam Paj Tag xeem Lis nyob rau qhov twg lawm? Qhov no yog txoj hmoo ntawm txij nkawm niam txiv thiaj li tau los ua txij nkawm na. Cov tuaj tau muaj ib leej niam txiv mog, cov ib lub ntses nyob rau tub saum ib tag roob, lub roob ntawd yog roob Nqeeb, ces tus niam yug ob tug me nyuam nyob rau hauv, tus txiv neej hlub li ntiav kab mus pub rau tus niam noj thiab cov me nyuam noj, thiab ob tug niam txiv nkawd thiaj tau hais li no: Hawm koj txiv, wb tsis hlub tau npaum li no lawm. Hnub no ntawm lub tis, yog tias tsis muaj hmoo rau tej hluav taws hluav tes tuaj, koj tub ne, hais peb yuav li cas? Tus txiv teb hais tias, koj niam, txawm hais tias lawv hluav taws hluav tes tuaj, yuav pub los peb tuaj ces tuaj ua ke xwb, peb ib tug txhob ya. Xu das los? Ua cas tsis yog cawv xu das thiab yam na. Coj dab kom los tias na, xav cas na. Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Khab los? Ub, ntshe yuav tham kom laib ho yog rau tsis tau tham laib. Xav li cas yam? Ho li hais tsis tso dag ces tsis muaj luag thiab li yam. Ntxim hlub kawg kiag na. 17 los? Kab ntawv nyob rau hauv zos no los? Tsis nyob qab lub zos nyob twg li? Hauv Xas los? Lub npab, npab Thoj Npas los? Xyoo no kawm ntawv mos dab tsi os? 17 los? Ub, xyoo tsawg lawm yam. Zoo siab na xyoo no na. Puas tau muaj hluas nraug? Tau los? Puas tab tom npaj nrhiav rau xyoo tshiab no thiab? Kuj nrhiav thiab los? Nrhiav puas tau laib thiab? Tsis tau laib los? Puas muaj npawg WhatsApp los yog npawg TikTok tau qhia muaj cov phooj ywg los yog peb ho tau hu ua si? Muaj los? Koj ho sim qhia rau kuv saib. Koj hais ces kuv tau ces laib tag nrho. Dab tsi? 59 los? 10 88 41 yam. Facebook ne? Xub Das Khab yom? Dab tsi? Askiv los? Xub Das ces sau sib tiv ces Khab ces nyob Vaj yom? Xub Das kuj nyob Vaj tag nrho peb tug yom? Ua li ntawd, ua ntawd na, ua tsaug ntau na. Ib me ntsis yog tias ho sib tsis tau laib ces coj sib li yom. Tij laug los tsis tau muaj. Nyob zoo xyoo tshiab xiab ob hnub no na. Kuv npe hu ua Meej na, xeem Hmoob Vaj. Tam sim no muaj yog 24 xyoo rau 25 xyoo ntawd, tsis tau nrhiav laib ib tug hlub na. Tam sim no tseem tab tom kawm ntawv nyob rau hauv mab hab vij thab lais vij thab nyas xaj xub phaj, xyoo kawg xyoo plaub xyoo no na. Yog leej twg xom cai ces xam maj tiv tauj tau. Npe fev yog Tub Loj Leeb Vaj Tawv Hmoob. Li ntawd ho tus npawg ces tsis cwj lawm. Nyob los no kuj yog ib tug zoo nraug kawg thiab na. Kwv ntxawg, koj lub npe hu li cas? Qhia koj lub npe thiab. Xais, xeem Hmoob tsi? Tam sim no kawm ntawv nyob rau qhov twg thiab? Yog li ntawd koj puas muaj npawg los yog puas muaj fev qhia rau tej phooj tej ywg no? Tsis ua cas lawm, tus no yog Noob Xais no kuj yog ib tug zoo nraug kawg kiag, txawm coj tso los no yog leej twg tau pom ho xav tau pheej ej coj mus xuas phaj nkauj tej ntawd los tiv tauj tau na.